Elituma Chinghon Karbiang Long Thomas Council mate Hamrena MAC EM lo Karbiang Long Thomas Council Mall Singti Mungalangli Rideng Bensi Piasa Kimi 70 Rong Khang LA Long Bini Ingpu Pon lo Lasi Laso Piasa Long ke Cheng Pen ke Klem Kabor I Lake Elitum Dobom MLA Sar Rupsing Teron Alang Lisi Kom abutar pen 211 weda sitame government anom sa teng pulute dak une sitame dak arat atum wood ki jok dam kai living pen ajok halaso kategori pen mathadam pen ilitum mol sing timung sar same election commission election officer atum long badi si office long kabor idun itu litum rup sing teron sar alang tumbur idun ajok pini kramsa rong amlong apam lapen dak amselam teronarong abutar satumsi dak bud joklong pon non ke bangji MLA election 2026 along pe asi dak local hoi pen ke tum ramson pe ke hai hedi alang ni ta chipiduk lo pen ke alang li logot itum local embassy pen itum MLA ke ropsing teron local embassy mosing timung pen alang tum dak non itum hamren ton long dudun bom joing ti tahu betum cipitu cipelak si pini PS aki milong long le me sita cipilong nun dok so discredit goes to Ramson be ke hai pen alang di pan kerap dun kedo beja kongrap itu mangke tum local MC lah di asi curopar pilo lason itum democratically ka enjoy dunong ji panawar sai lola tai si ke asi lason si itum long tinta itum ke inglong arlok adim pinapot dam ke bang ta kasisak du salah son joy ke pen non ke da bang ke democratic aron bang ke ning ekdom ning mesen tak dat thang suk duk de sung se pen enjoy dunong po asi choro lo ke hai mosin tibung sara phana pen ke da local MLC local MLA representation ka hai pat especially thanks goes to Dr. Turam Bang so kadoi honda choro par pelo anvelo ndri hin ese mundro secretary pen lo niltum pini rong chukim pining ke pleng piningan ningkan pocket plengat lo thoi phit sitame niltum ha phusar phisarani ban sitame labang so arong along ningkan pocket plengat ban sitame phurati mung LP school ong niltum jokdun bom lo jokdun bom ben pining ningkan pocket ke pleng hudan si niltum amselam LP school along niltum non mithang PS chelong pen don pining non ke bangji la Assam Legislative Assembly election along niltum mithang dakchi oklong po la sila so bang niltum naning gorong lo athe niltum phanange rabdun ake hai niltum local MAC ake hai lo mol singtimu EM Karbiang Autonomous Council lapen ke na chupiduk dun group penange rabdun niltum local MLA ake hai rupsing teron 20 nong baitlang so lapen ke Karbiang Autonomous Council ACM ake hai tulina Dr. Turiam Longhang alang niltum asam niltum ningak long pen churusi niltum kadu we radatum taning chupagrong lo la theke bangji election an ban ke an ke niltum hemprek ke migilong ason lo rong isi separate abutar niltum dakan stame che oklong po labang soarong along kadobe kom hek abutar pangrumpet si bang pharui hinira bang kri siwet sitame niltum dak PS extra long lo hapu kramsarong lo par ke kristan kramsarong lapen ke amselam terong rong thom pangrumpet pen kangbura rong bang thom pangrumpet pen niltum labang so amselam LP school long ke bangji election penan ke niltum dak che oklong po